Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, bia kä mal kä Nuer Online TV. Banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela, kɛ kui̱ riŋ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambela. Ŋot kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ mɛn banɛ liŋ kɛ kui̱ Gambela. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö bi ɛ jek, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kä mi ji̱ ram mi jadid, go̱rɛ bɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi notification bell bi jɛ tuany. Banɛ lɛr dan dee kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Gambela, banɛ jɛ cu liŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th mi bäär Gambela cɛ tekɛ ko̱r i̱ tuɔɔk thi̱n, you know. Kɛn ko̱r kɔn ɛ ci tuɔɔk kä Gambela, ci kɛn Gambela ci kɛn jakä jaw bɛ te rɛy cucä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ca Gambela, ca duɔ̱ɔ̱pdɛ ca jɛ gɛk ɛ lo̱o̱ thilɛ thɔrbiɛlɛ ti jäl. Rɛy wec bä, mɛn kumɛ bä kiɛ lät tin kɔn lat kɛ rɛy wec kä Gambela bä, ca kɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ ɛn ɣöö ɛ riɛk kɛndiɛn mi ŋot rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Gambela cɛ tekɛ pay ɛ ti wi̱cdɛ kɛ ni̱n thɔrbiɛli, ɛ ci kɛn jäl, thɔrbiɛli kɔn dee jiɛn kä Gambela tin wä kä Nuer Zone, ca lat ɛn ɣöö kɛn thilɛ thɔrbiɛl mi ci ni jal. Ci thɔrbiɛl diaal jɛn gɛkɛ ca gɛkä, thilɛ thɔrbiɛl mi ci ni jal ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Gambela. Thɔrbiɛli tin jäl tin kap kɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tɛmɛ ca lat ɛn ɣöö kɛn kɛ thɔrbiɛli kua̱ri. Thɔrbiɛli kua̱ri kɛ thɔrbiɛli kɔn la jiɛn wä kɛn kä Nuer Zone kiɛ wä kɛn kä wi̱i̱ tin kɔn tin ti piny Nuer Zone. Ce̱tkɛ Itaŋ, Lare, Ji̱kɔw, Nyinɛnyaŋ kiɛ Makuei, Wanthua, wänɛ kä Tiɛrgol, kiɛ kä Akobo. Kɛn wi̱i̱ ti̱ti̱, thɔrbiɛli tin kɔn la jiɛn Gambela ce̱tkɛ ba̱thni ca kɛ ŋuk kɛ lo̱c ci kɛn jäl. Duundɛ ɣöö tɛmɛ kɛn thɔrbiɛli tin kɔn jäl kɛ thɔrbiɛli kua̱ri. Kɛn thɔrbiɛli kua̱ri tɔ̱tɔ̱ni ti la jiɛn kä Gambela, la kɛn naŋ ni kɔn la la̱t kumɛ. Kɛ jɛn gua̱th mɛn tɛmɛ ca ji̱ kɛ no̱o̱k la naath ɛ ko̱t kɛ kɛ bä. Mi jiɛn kɛn kä Gambela wä kɛn kui̱cä mi ko̱r kɛn tekɛ ni ti tekɛ mec ti te rɛydiɛn, la kɛn naath ɛ kɛn ka bar kɛ rɛydiɛn. Ɛn ko̱r dan kun a la kɔt kɛ jɛ, mi ram go̱o̱r wek kä Nuer Zone kiɛ wek wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn cäŋ nyɛn thar pa̱a̱m ɛmɔ, ca lat ɣöö ko̱r naath kɛ kur ba däk kiɛ kur ba ŋuan kɛ kɛn thɔrbiɛli kua̱r tɔ̱tɔ̱ni, ce̱tkɛ Land Cruiser tin kɔn tin la kua̱r jäl kɛ kɛ. Ruac ɛmɔ, ruac mi ca lat, ɛn ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Gambela, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛn ɛ jɛn ɣöö ci na teni kɛ pay, thilɛ thɔrbiɛl mi jäl rɛy wec kä Gambela. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ko̱r naath kɛ jɛ. Ɛn Gambela cuc na thi̱n luŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö nɛy ti kɔn a jiɛn ɛ Gambela, la kɛn ɣöö ku Nuer Zone kɛ ɣöö kɛn tëë ti dee kɛn kɛ wä lat ɛn wi̱ni. Kä ji̱ Nuer Zone bä tëëkɛ ti dee kɛn kɛ bä lat bä rɛy wec kä Gambela, ɛn täämɛ kɛ kɔr path ɛmɛ kɛɛliw. Ci cuɔ̱c ɛmɔ cɛ thi̱n, thilɛ thurbil mi jäl, ca riɛk mi di̱i̱t kä ŋot ɛ bä kumɛ, thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱ riŋ tɔ̱tɔ̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä Nuer Online TV, bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, bia tekɛ mal, bye bye.